Maşınga kalas bilemiz. Oğlum bir oturayım desem orun yok. Köpüşe jay jiberip bolmasa mura özimizni kurtkumuzdu jay jiberip oturatın. Sol servislik. Жұмыстың бәрін істесең терің ағып мынандай болып жүгіріп жортып жүрмесең бастықпен күйеуіңнен шығайын деп бірақ штатта отырғандар отчеттан білдіреді жұмыстан істемейді бірақ бәрін біліп тұрасың бастық келіп азаннан саған не істемедің деп бәрін біліп тұрсаң үн шықпай мынандай терлеп тұрып айта алмай бәр затты мойныңа алып сөз естеді сол сервисник Ben servislik temaları aytım, endi özüm servislik bolgandan keyin köp aytaman, endi menin niyetim Xuda qalasa, aytaur közge tüsüp atsa, osında şaka şaka konkurslara katnaşıp atsa, bir ştatqa ötkere degen menin niyetim endi. Endi mına bizdin Qaraqalpaq tilimiz qatty, tilimiz bay go, sözlerimiz bar. Biraq her türlü sözlerdi her jerde paydalanganda eki mänisi keledi. Misal men keşe kelde Nöqüste marşrutta otursam, 36 marşrutta otursam, bir kelinçek asıp kelip tüsüp деп. Ажаға, ажаға дейді. Сіздікі 36-ға до конца бара ма дейді. Не, ана алаңдаған деп. Інім ондай емес. Мына маршрут дейді 36 дейді. Тек просто конечный қалып кетті. Не жаңа айтады, соны айтып отқан ғой дейді. Маршрут демасына жатпаспаймыз. Маршрутта отырсам, бір апа келді, сөйлей береді, сөйлей береді, сөйлей береді. Ауыз көпіріп кетеді. Деп қойып жібереді де және сөйлей береді және сөйлей береді баяғы бізге қарақалпақтың мұғалімі айтып жатты ауызыңыз көпіріп кетсе сөйлесе деп жіберді де және дауам ете береді